aro kal·stapani ong·ja. Iako pangnan gisik ra·bo. Isolni katta chonnikani aro kal·stapani ong·ja. Isolde Isol ong·a. Isol baksa darangba compete ka·na gita man·ja. Isol baksa darangba an·tangko tosusana gita man·ja. An·chingni uianirang, an·chingni ma·sianirang, angni nang·ni educated ong·anirang, an·chingni uiani knowledge-rang, book knowledge, ia gimikan Isolni nikanio jabol ong·a. Ripengrang, ua manderangna ba ua kattarangko segiparangna mikragatani kattarangko agana gita sikenga. Ripsengko champengode mamingba ong·ja. Ripsengde mamingkoba dakna amja. Ripsengko chonnikaibo, no problem, mamingba ong·ja. Ripsengko chonnikaibo, mamingba ong·ja. Indiba nang·ni aganenggipa kattarang Isolni kattana kal·stapani aro chonnikani ong·nasa simsakbo. Angaba a·dimu, naba a·dimu, salsao an·ching a·dimuon pilgen. Indiba ia a·dimuni ong·katanggipa Isolni rongtalgipa singhasonni mikkango chadenge aganchakna gita nanggen. Aganchakna gita nanggen. Aganchakna gita nanggen. Manderang ia Isolni kattako program-rangko ong·atanio dal·dalgipa kattarangko agane champenganirangko daka. Ripsengde mamingko dakjawa. Mamingba bil dongjangade. Indiba Isolni kattako na champengenga ong·ode simsakbo, ripeng. Isolni kattako kal·stapenga ong·ode simsakbo. Angni jong, nang·ni janggina salsao Isol nang·ko bichalna ra·bagen. Manderang iani gimin simsimja. Manderang iani gimin chanchija. Ia program-rangko ong·atani, dal·dalgipa sound system-rangko ra·bae, dal·dalgipa tangkarangko jakkale ia program-rangko ong·ataniara ripsengni mingsenganina ong·ja. Tangka bang·ani gimin ia program-rangko ong·atengani ong·ja. Indiba janggirangna ka·saesa ia program-rangko organize ka·a. Janggirangna ka·paka, jedakode ia janggirang salgiko nikgen. Angni gimin ong·ja. Ripengrang, da·alo ian dakgipa kattarangko niksoe anga namen duk ong·a. An·chingni salrangde jegrikani, mitchigrikani, matmangani ong·ja. Ia salrangde ia gimaigipa janggirangna jokani cholko on·ani sal aro somoirangsa ong·a, ripengrang. Ian dakgipa program-rangko ong·atna gita badiaba politician-rang tangka dambak dambak on·atenga ong·ja. Badiaba organization-rang on·atenga ong·ja. Skanggipa an·tangtangni saving-onikon ia program-na jakkalchenga. Uni ja·mano manderangni ka·sae on·atgipa donation-rangchi chinga ia program-ko chu·sokata. Da·alo ia program-on a·gilsakni gita ong·atgipa singer-rangko rimbae nibo. A·gilsakni gita ring·gipa dol group-rangko rimbae nibo. Darangba champengjawa. Knalni salsa rokamatbo. Garo Hills-o bang·a secular gitko ring·gipara. Ia biap ground chakpilgija re·bagen aro ku·saba aganjawa. Gimikan katchabagen aro jakpa dokgen. Indiba Isolni kattako champenga. Isolni kattako kal·stapa. Ripengrang, angko kal·stapode mamingba ong·ja. Mikkangoba tu ine stu dakpangaiba angko mamingba injawa. Maina anga ripseng, anga a·dimuon pil·gen. Indiba ripengrang, an·chingni a·dimuni ong·katanggipa jangginasa simsakbo. Da·alo ia kattarangko aganani dangani mikrakatengasa ne ripengrang. Mikrakatengasa, namen mikrakbo. Isolni katta, Isolni bil, nang·ni chanchianirang gita ong·ja. Maina Isolni kattao Isaia 55, pod 8 aro 9 agana. Na·simangni re·anirang aro na·simangni chanchianirang gita angni chanchianirang aro angni re·anirang ong·ja. Maina a·a aro salgi badita chuaa, Inditan angni re·anirang aro angni chanchianirang dal·a ine agana. Nang·ni uiani, angni ma·siani limited ong·a. Bang·gijasan ong·a, indiba Isolde unlimited. Isolni bilko, Isolni rongtalaniko darangba agana gita man·ja. Darangba agana gita man·ja. An·ching skorangko joknokna.